أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dengan seyugianya bahwa jangan engkau suka pada tiap-tiap waktumu itu, melainkan dengan bertambah ilmumu dan amalmu. Dan jangan engkau suka pada tiap-tiap waktu itu dengan bertambah duniamu dan kekayaanmu, serta kurang ilmumu dan amalmu. Maka apa paidah hidupmu di dalam dunia pada bertambah hartamu, padahal umurmu tiap-tiap ketika itu berkurang? Karena kekayaan dunia itu, tatkala engkau mati, tiada engkau bawa ke dalam kuburmu, dan tiada bersama-sama akan dikau di dalam akhirat, melainkan ilmumu dan amalmu jua, hingga meninggalkan akan dikau oleh anak-anakmu dan istrimu dan segala tulanmu, kawanmu. Maka tinggal engkau seorang-orang di dalam kuburmu. Maka ketika itu tiada dengan dikau, tiada bersamamu, melainkan amalmu jua. Dan jika ada amalmu itu yang kebajikan, niscaya engkau dapat dengan dia akan kesenangan lagi nikmat di dalam kubur. Dan jika ada amalmu itu yang kejahatan, niscaya engkau dapat akan kesusahan lagi siksa yang amat sakit. Nah, ini nasihat Al-Imam Al-Ghazali, Qutbul Ulum. Beliau mengatakan bahwasanya hendaklah kita dalam hidup ini himungnya kita dengan bertambah ilmu, bertambah amal. Jangan menyandarkan himung kita dengan bertambahnya dunia, bertambahnya kekayaan, bertambahnya pangkat. Sedangkan ilmu dan amal kada diperhatiakan. Ini nasihat yang sederhana tetapi sangat luas isi dan maknanya. Karena bila himung bertambah ilmu, himung bertambah amal, itulah ciri orang akhirat. Bilanya himung bertambah harta, himung bertambah pangkat aja, aja. Itu ciri ahli dunia, ciri orang dunia. Nah, maka dari karena itu kita menanam sedalam-dalamnya di dalam hati kita bahwa yang menyelamatakan dunia dan akhirat dan maulah kita beruntung adalah ilmu yang bermanfaat dan amal yang diterima. Yang menyelamatkan sebenar-benarnya adalah ilmu yang bermanfaat dan amal yang diterima. Mudahan kita hidup meutamakan ilmu, meutamakan amal. Masalah dunia, masalah rajaki, masalah kekayaan, pangkat dan sebagainya, itu kita tetap mausahaakan sebisa mungkin sesuai prosedur. Tetapi yang kita nomor satuakan dalam hidup adalah ilmu dan amal. Bahkan kalau bisa, sudah mulai lagi halus kita tanamkan mereka-mereka agar hobi dan mencintai dengan ilmu dan mencintai dengan amal. Agar inya tuha, cinta itu setelah tumbuh, bersemi, bakambang, babuah. Sehingga sampai ka mati inya mautamaakan ilmu dan mautamaakan amal. Jangan kakanakan itu ditakutani manuntut ilmu. Jangan inya ditakutani lawan amal. Kakanakan handak ka masigit malam Jumat ditakutani karena lewat kuburan, nyawa ada hantu situ jar. Tu kada maulahakan hobi inya baamal. Kami dahulu di kampung, di Banjar, Kampung Paradapan ngaran kampung kami tu. Ada bahari urang ni kada tapi waras. Bila singgah di atas jembatan, sidin besepeda aja, kena ajan sidin. Tasusulait ja ajannya. Kena model kelakuan aneh tu pang. Jadi jar urang tuha, nyawa tahu lah jar, tu kajadian sakulah banyak mahapal, han kasiannya. Urang sakulah banyak mahapal dipadahakannya, hasilnya gigilaan. Itu ngarannya manakutani urang sakulah. Apalagi muntung kuitan hati-hati banar bapandir, ikam nak ai sakulah pesantren nak makan apa kena? Hah, makan nasi jua ai. Kada makan batu kada. Jangan sampai kita menanamkan yang kada bagus. Oleh karena itu, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Talibul ilmi takaffalallahu birizqih." Orang yang menuntut ilmu, Allah jamin rajakinya. Maksud hadis ini, kalau dipaham secara halus, orang yang sedang menuntut ilmu jangan mempermasalahkan rajaki. Orang yang di hatinya telah mautamaakan lawan ilmu, jangan sampai kalah lawan dunia di luar yang datang menggoda supaya kita malapas lawan ilmu, lawan amal. Nang loco lagi, ketika sakulah mautamaakan lawan ilmu, lulus sakalinya tautamaakan lawan dunia, sakalinya malapas lawan ilmu, maka sudah tuhuk mautamakan ilmu, manomorsatuakan ilmu, lalu talapas. Nah, ini namanya kalah di tangah perjalanan. Karena hebatnya dunia itu mahaur, hebatnya dunia itu menggoda. Nah, ilmu apa yang dituntut dan yang diamalakan? Kita mencoba menuntut ilmu dalam kehidupan ini, ilmu bersyukur. Nah, itu. Memang ilmu-ilmu yang lain itu penting, tapi sangat penting dalam menghadapi kehidupan kita adalah ilmu syukur, maamalakan syukur. Kalau kita bisa dengan syukur, kawa bahagia. Dengan syukur nih kawa bahagia. Berarti orang ini kada perlu sebenarnya lawan duit. Kada perlu sebenarnya lawan dunia. Toh dengan syukur sudah kawa inya bahagia. Nah, mintu maksudnya. Jadi yang harus kita tuntut ini adalah ilmu bersyukur. Maamalakan syukur. Mari kita kembali kepada Islam yang bahari. Apa itu Islam yang bahari? Islam yang dahulu. Mereka menghargai dan menomorsatukan ilmu dan amal. Karena ilmu dan amal ini nang maulah bujur, lalu hidup tu beberkat. Berkat itu andaknya di bujur. Berkat tu andaknya di bujur. Kada mau orang itu hidup beberkat mun kada bujur. Nah, mintu dulu. Sedangkan bujur itu andaknya di ilmu dan di amal. Di kubur kena itu jua nang maulah bahagia, ya kah? Di akhirat itu jua kena yang maulah bahagia. Nah, kalau di kubur, di akhirat yang maulah bahagia itu ilmu syukur, berarti di dunia ni maginnya ai kita tuntut ilmu syukur. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Sambungannya alam nasyrah laka sadrak. Itu sambungannya. Nah, bila orang ini mau melihat nikmat, dikisahakannya nikmat tadi, sambungannya, putingnya alam nasyrah laka sadrak. Terbukalah hati. Terbuka hati itu ya nang himung, iya nang bahagia. Nah, ya kah? Himung hidupnya, bahagia hidupnya. Karena jernya inya sudah menomorsatuakan ilmu dan menomorsatuakan amal. Hidup ini kuncinya jernya syukur. Nah, mudahan kita syukur tarus, ya kalo lah. Walaupun terkadang dunia ini kada bersahabat lawan kita. Terkadang dunia ni inya datang kada bersahabat lawan kita. Oke lah, pamulaan inya pina baik, ujung-ujungnya bisa mambisiki adakah 100 jar. Kada kaya itu pang lah. Maksudnya ujung-ujungnya bisa aja inya menyakiti. Berarti cara kita menghadapi adalah kayapa caranya kita supaya bekawan lawan keadaan, bersahabat dengan keadaan. Sebagaimana kita bila sudah beisi kawan, ujar kakanakan wayah ini sefrekuensi kah? Nah, hanyar becacangangan, tatawaan sudah. Jadi bila dunia tuh datang dengan kesulitannya, karena sudah sefrekuensi, belum lagi inya masuk sudah tatawa kita karena bakawan. Karena bakawan. Nah, ya kah? Belum lagi masuknya marhaban, ahlan wa sahlan, marhaban bisyiharis salihin. Belum datang lagi sakit kepala, hanyar ada inguh-inguhnya, tatawa sudah. Kenapa? Inya sudah bakawan. Nah, sefrekuensi sudah lawan sakit kepala nih. Nah. Jadi kadada istilah hidupnya itu sedih, kadada istilah hidupnya itu sakit hati. Senyum tarus, himung tarus, karena inya sefrekuensi. Nah, kaya itu kah kalimatnya lah? Iya lah. Nah, kada gagampangan leh. Terkadang orang-orang dunia tuh bingung, bahkan mereka kada percaya kenapa jadi orang tuh hatan garing kawa tetawa, orang akhirat ni nah hatan dapat bala kawa tetawa, orang dunia bingung. Hatan miskin tuh nah, orang akhirat ni masih kawa lagi himung dan kawa memberikan kehimungan terkadang ka wadah orang lain. Orang dunia ni bingung karena ukuran inya bahagia tuh bila banyak bisi duit, bila kada beduit kada bahagia janya. Lalu tetamu lawan orang akhirat kawa tersenyum ketika kada beduit, bingung inya. Eh, jadinya bungulnya. Kenapa jadi kawa himung inya? Berarti ada ilmu lain yang maulah seseorang bahagia. Bukan dunia sakalinya nang maulah orang tu bahagia. Bukan kesugihan sakalinya yang maulah orang tu bahagia. Lalu apa yang maulah orang tu bahagia? Kuncinya syukur. Merasa melihat nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan jarnya kada pernah ampih memberi nikmat. Kada pernah ampih memberi nikmat. Apa nang aku sedihakan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. 3 hari kada makan tuan guru nih, baelang urang sugih. Guru, napa pian pina liut? Kada papa ai, jar sidin. Ada murid sidin baucap tu, sidin jar 3 hari dah kada makan. Han, tahannya pian guru jar. Berarti nang baucap ni nang kada tahan ni. Nang loco tu ranai. Duit di kantong 500 juta. Nah guru, nah pian napa nukar? Ni mudahan pian istiqomah guru ai dengan kesabaran pian, bungulnya. Ih. Cumannya dulu yang kita sahit bingung inya melihat orang akhirat tu masih kawa tersenyum saat dunia kada bersahabat dengannya. Berarti kuncinya bahagia itu syukur. Nah, sedih itu sebenarnya kada kawa datang dalam hidup kita ini, sebenarnya ini kada kawa datang. Cuma kita nang maundang. Kenapa jadi kita yang maundang? Gara-gara kita jua mahayal talalu labih, bakahandak di luar ekspektasi. Pas terjadi kada sesuai hayalan, lalu gilaan. Nah, ya nang mauntal jinet. Lalu nang mabuk-mabukan. Ngaran duit kadada, timbul mabuknya sabelah aja begerak nah aja. Nah, apa jadi nang itu aja mabuknya. Takuni oleh kawan, kenapa wal mabuk sebelah, jinitnya sebelah aja jar. Ih, kasih. Ya Allah, ya Rasulullah. Itu kayak begeraknya sebelah aja. Ih, inya kada dapat, nah kada dapat kunci. Urang bahari masigit kah tapi bagus kada. Cuman urangnya hibak banar. Dan masigitnya gin bakaramat, jangankan urangnya, masigitnya bakaramat. Nah, di mana jar guru bekisah di Ulu Sungai itu dauh. Karena dauh ini ganal, belah urang dua. Sudah dipakai dauh ni, pas belah urang dua, diandak ai ke lain nang sisanya tadi. Sakalinya nang sisa nini jar bepandir, bulikakan aku, bulikakan aku ka masigit. Nah, dauhnya bakaramat. Masigit urang bahari. Kanapa gerang? Inya duduk di ilmu lawan di amal. Bujur itu nang maulah babarakat. Bujur itu nang maulah babarakat. Santai banar urang, ya kah? Nya kita jua pang lah nang maundang kesedihan nih. Santai di WC maungut. Nang dikutii ini hintalu sabiji, talu ayam. Mahayal ai, hintalu ni jar amun sudah kuharamakan ni nah. Kaluar inya mamacah, timbul ayam. Kubanyakakan ayamnya, banyak ayam jadi kambing. Kambing banyak kutukarakan jadi sapi. Saparapat jam dah di WC ni. Tahi kaluar tarus. Sapi diranakakan banyak pulang, tukar pulang unta. Unta babanyak, ya kah, sugih, ulah pulang showroom, mulai sepeda, kendaraan, mobil, pesawat jualnya jua. Sampai tahi ini kada sing pagatan kaluar nih. Nya kaluarnya model begamatan, lalu kada paget ai. Nah, rupanya Amang Salim baelang. Tahu lah Amang Salim, Salim Bada. Naik jalan tahi tadi. Tuk ja patoknya biji peler, nah, tesambat sudah kaya apa. Ya nang talapas hintalonya, harau pacah hintalo tadi di WC. Anu, terlalu jauh mahayal, ekspektasinya terlalu jauh. Hintalo timbul jadi bejual showroom pesawat. Pas Salim Bada datang. Anu, mahayal tuh katuju banar. Maka arti syukur, kita mencoba himung dengan nikmat yang telah, kalimatnya telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan diundang-undang sedih tuh. Napa nang ada, itu nang dikelola. Napa nang hadir, itu nang kita nikmati. Itulah syukur. Nah, itulah syukur. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Ma yaf'alullah bi'adzabikum. Apakah Allah akan mengadab kamu, in syakartum, jika kamu bersyukur, wa amantum, dan kamu beriman. Ma itu ma istifham ingkari, jawabannya kada. Tuhan kada bakalan maazab kamu, Tuhan kada bakalan memberikan azab kepada orang yang bersyukur dan orang yang beriman. Syakartum bi ni'amillah, bersyukur dengan nikmat Allah, wa amantum bih, dan beriman dengan nikmatnya Allah, percaya dengan nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya kah? Ataf khas alal am. Nah, atafnya tah. Ataf sabab kepada musabab. In syakartum wa amantum, bilanya bersyukur, itulah sebab kita beriman. Jadi syukur itu sebab orang beriman. Apa sebab syukur pulang? Melihat lawan nikmat. Kada bakalan dapat azab, ajab aja kada dapat, apalagi bala. Nah, mintu tuh maksudnya. Datang di mana orang bersyukur itu dapat azab, inya aja selalu dapat nikmat. Nah, itu jawabannya tuh. Bahkan la in syakartum la azidannakum. Coba lihat kalimatnya. La in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur, niscaya aku tambah. Berarti syukur dulu baru bertambah. Jangan bertambah dulu hanyar syukur, syukur dulu hanyar bertambah. Nah, mintu. Walaupun barangnya kadada, syukur. Barangnya nih belum ada, belum datang. Nang ada disyukuri, mendatangakan sesuatu yang kadada. Nah, mudahan bersyukur kita. Nang laki nih, muha kada bungas kada, baucap lawan nang bini, yang pun. Napa kak? Nya dasar sama itu urang bacicintaan lah. Kada nang, oh, tuh hirang, kada sama itu, mentang-mentang laki hirang nang bini model lamak tuh lamak gila. Panggilan sayang, yang pun. Napa kak? Kayaknya aku dingai nang bedahulu masuk surga. Kenapa kak? Karena aku bersyukur memiliki ikam muha bungas. Oh, jar. Nah, maamalakan syukur, maamalakan syukur. Jadi jar nang bini, kada kak ai. Ulun nang bedahulu ke surga. Kenapa jadi ulun nang bedahulu ke surga? Karena ulun kawa maamalakan sabar belaki pian kada bungas. Innallah ma'as. Loco jua. Tuntung mandi wajib, man. Ih, kan orang bersyukur nih lah macam-macam ja. Kita orang Islam nih standar bahagia tuh sebenarnya kada tinggi, kada. Kada harus makan di restoran, kada. Standar bahagia orang Islam nih kada harus baju tuh larang. Standar bahagia orang Islam nih kada harus makanan nyaman, baju mewah, kehidupan mewah, harta banyak, kada. Standar orang Islam ini bersyukur, cukup inya dengan melihat adanya nikmat Allah. Contoh sederhana, jangankan di masjid, di WC inya kawa tetawa. Di WC inya kawa bersyukur. Makanya tuntung keluar WC, "Alhamdulillahilladzi adzhaba anniyal adza wa afani." Sederhana aja orang Islam ini beulah syukur. Kalimat alhamdu terucap, syukur sudah. Napa nang disyukuri? Hatan di jamban tu nah, kawa mangaluarakan sesuatu penyakit nang jakanya belawasan di parut membunuh lawan kita. Nang di parut tu penyakit kada keluar operasi. Berarti dalam WC itu ada nikmat Tuhan. Keluar pada WC tatawa mangkalangkang, kenapa gerang? Tahi karas keluar. Seminggu sudah kada keluar nih, haro keluar tatawa sidin. Mual mana tahi karas nih jar. Bungkarasan hen kada gegemtangan, bungkarasan pian sekali keluar. Makanya batu paasahan gugur. Naik anu banyunya takabubungan saking gencangnya. Maka sudah gas 120 nih, debum jar keluar ya. Sarumahan mendengar tahi keluar. Keluar pada WC, "Alhamdulillahilladzi adzhaba anniyal adza wa afani." Tatawa sidin, bersyukur. Nah, buka kitab Maraqil Ubudiyah. Di WC aja kita sudah bersyukur. Di samping kita al-haya minallah wal muraqabah. Supan dalam WC itu jangan nang tapi bakulai-kulai macam-macam. Supan dalam WC itu kan. Bahkan handak masuk WC itu jangan langsung disingkai berataan, bilang sakilan aja lagi para kelihatan utuh longor. Itu kada supan ngarannya begamat memacul selawar nah. Supan Tuhan melihat, Tuhan melihat. Malaikat tahu ya kalo lah. Nah, muraqabah, maintai-intai dan mahadangi bahwasanya Allah Ta'ala selalu melihat. Nah, supan dalam WC. Kenapa jadi supan tarancak ke WC pada ke masigit? Supan kita ya kalo lah. Nuntut ilmu nih nah satumat aja kita. Lawas behira nang bungkarasan tadi kikira, kikira aja pang ya kalo lah. Nah, lawan tadi nikmat. Nah, dzikru nikmatillah, maingat nikmat Allah. Jaka kada keluar jadi penyakit nang di parut ini. Sederhana aja orang Islam ini berpikir. Tuntung makan pulang, syukur pulang, jangan mahadang mariga. Alhamdulillah tuh jangan mahadang mariga. Alhamdulillah aja. Kada mariga kada alhamdulillah lah. Tuntung makan, alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Makasih Tuhan ai, hari ini pian masih memberi makani ulun. Dan nang paling ulun syukuri, yang penting dan paling ulun syukuri adalah ulun masih Islam. Wa ja'alani minal muslimin. Muslim ini nang harat banar. Tuntung makan tuh, napakah, napakah nang dimakan? Syukur. Bangun guring, alhamdulillah pulang. Hanyar bebuka mata, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Makasih Tuhan ai, pian hidupakan pulang ulun, malihat pulang lawan nikmat pian. Nah, bebuka mata tuh kan nikmat ngarannya. Apalagi bini di higa be-make up sudah. Nah, apalagi pada eksekusi. Oh, eksekusi ya ngarannya ya kalo lah. Nikmat mana lagi nang kita dustaakan bahasanya tah? Alhamdulillahilladzi ahyana, ahyana, mahidupakan, karena guring itu dangsanaknya mati. An-naum akhul maut, guring itu dangsanaknya mati. Bila orang guring tuh kaya orang mati. Kaya apa orang mati mintu pang orang guring. Ya kalo lah, kada kawa beapa-apa lagi. Nah, lalu bangun, ya kalo dihidupakan ngarannya. Bahkan ujar Al-Imam Luqman Al-Hakim, bila kita kada percaya, bila ikam jar sidin kada percaya lawan mati, jangan guring. Bilanya kada percaya lawan dibangkitkan, dihidupakan imbah mati, jangan bangun. Nah, berarti kan guring dan bangun itu diibaratakan kematian. Nah, dan dibangkitkan dari kubur. Berarti kita ni masih diberi nikmat. Nah, bangun, kujup, kujup mata. Ya kalo lah, berasihi dulu tahi mata. Nah. Handak sembahyang, beudu, basuh dulu tangan, karena tangan kita ni kada tahu di mananya bemalam. Hotel bintang lima kah, bintang anam kah? Itihi selawar, ada kada selawar ni anu banyu sperma. Sperma tu bahasa kitanya banyu mene. Nah, gitu aja sudah. Bilanya timbul ada banyu mene, mandi wajib ya kalo lah. Nah, bilanya kadada, berasihi aja, beudu ya kalo lah. Sudah tu pelajarannya semalam. Artinya kita orang Islam ini simpel. Kita orang Islam ini sederhana dan standar bahagia itu ketika inya melihat nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar almarhum guru, yang penting jar sidin hidup ni utak waras, ada baras, sanjata karas. Nah, bila sudah tiga nini langkap am sudah. Langkap am sudah. Sanjata tu karas, ada baras, utaknya pulang waras, ya kalo lah, kan? Itu ja nang maulah himung. Simpel aja handak bapikir bahagia tu lah. Jangan sampai dibungulinya oleh dunia. Kita baisi sanjata jua, ya kalo lah. Bila pina sedih, pacul salawar. Putar kaya alili, alili kambang sarai, tatawa. Jadi himung pulang, kada jadi iblis tadi tatawa, nangisnya melihat orang bersyukur. Dua laki bini itu misalnya, ya kalo lah. Bariristaan saban malam. Suruh inya kulai-kulai. Nah, kulai-kulai buat. Ngaran burung dah kalau kulai-kulai buat ya. Sanjata misalnya kada karas jua, ada baras, syukur sudah. Utaknya waras. Sanjata kada karas bahasanya, baras kadada, tapi utak masih waras. Nah, syukur jua. Amun bebinian tu utak waras, ada baras, lubangnya bungkas. Nah, kaya itu ja sudah. Arti bungkas tu kada rampit, Cil ai. Nah, kada rampit, mun rampit dimapa bakamih? Berarti syukur. Siapa tatawa di belakang tu? Himung banar sidin tu. Nah, mudahan kita jadi ahlus surga. Iya kah? Itihi urang bahari. Nah, kipas di tangan, padahal panas nih. Nah, bekipas. Tatap ai kawa tersenyum. Ada urang wahini kanapa kah bila mati lampu bekipas ai jua maambil kipas. Nah, tapi pang muntung gurun-gurun, bungul mana PLN nih. Lawas banar mamatii lampu, kada baakal saku ini nih. Mun kada becus jadi PLN tu jangan begawi PLN, bungul, bung, bung, bung. Garunum, garunum muntung. Jadi garunum-garunum tu karena kejadian saat itu di luar hayalan inya, di luar kahandak inya. Jakanya inya mahayal tikas nang terjadi itu ja, inya kada manggarunum, kada manggarunum. Seandainya nih maandak kebahagiaan, andaknya di sugih, kasiannya pang urang miskin kada kawa bahagia, kada adil Tuhan. Seandainya tu lah, bahagia itu andaknya di makanan, kasiannya pang urang nang sakit gigi. Kada dapat kebahagiaan urang nang sakit gigi. Nah, coba pikirakan. Ya kah? Berarti urang sakit gigi kada boleh bahagia lah. Kada kaya itu Tuhan. Tuhan tu maha adil. Kebahagiaan tu bukan di makanan. Kebahagiaan itu andaknya di syukur, melihat nikmat yang ada diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kada kawa lagi memakan makanan sakit gigi. Ini mah, Pak, biar nyaman, bingka nyaman. Jadi bukan bingkanya nang salah, gigi seorang nang salah. Seorang nang beisi penyakit. Tuhan, kenapa ulun kada diberi nikmat? Nyawa nang kada melihat, jar Tuhan, nyawa garing. Tu bingka sing manisan nyawa padahakan hambar. Seorang nang garing. Seorang nang kada mengunyut, sing nyamanan susu. Heh, sama itu aja sudah. Ih, han. Kaya apa lagi ya kalau lah. Orang sakit gigi handak bahagia. Mun kada kawa bahagia, kada adil Tuhan ngarannya. Mustahil Tuhan kada adil, mustahil, ya kalau lah. Ada bahari dibarii guru bacaan sakit gigi nih. Kada gasan manambahi sakit kada lah. Bacaan supaya ya paling kada mangurangi lah atau maampihi. Quran, Quran. Mun handak mencatat atau mencari kena pian beisi aplikasi Quran. Bacaannya, "Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwas samiul alim." Handap ja. "Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwas samiul alim." Nah, cari kena tu. "Walahu ma sakana." Tulis ja judulnya "Walahu ma sakana", di pencarian tu keluar kena. Kada ingat lun surah apa, ayat berapa, kada ingat. Nah, itu kena bacaakan di banyu, bagus lagi banyunya tu campuri lawan uyah. Nah, karena terkadang kuman tu kada katuju lawan nang masin-masin. "Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwas samiul alim." Tus, tus, tus. Nah, lahak-lahak uyahnya nih, kumu-kumurakan, jangan ditaguk. Kumu-kumurakan ja, ludahakan pulang. Kumu-kumurakan, ludahakan pulang. Nah, bila kada ampih jua sakit, ya kalau lah, cabut ai lagi. Insya Allah tah. Nah, nang nyata dulu urang ni ampih sakit, kenapa? Inya kawa membaca ayat tadi. Kawa membaca ayat tadi ampih sakit ngarannya. Artinya jawaban kita ini syukur, supaya bahagia tu syukur. Nang tuha-tuha tajua sudah ka restoran, kada kawa jua lagi makan nang nyaman-nyaman. Ya kalo, handak jua sidin ka restoran, nang dipesan bubur ayam, bubur nang nasi bepirik itu jua nang apa. Ya kalo lah. Ilmu syukur, ilmu syukur nang harus kita kaji. Amun maandak kebahagiaan itu di dunia, kasihan urang tuha. Urang tuha itu semakin tuha semakin berkurang. Pemberian Tuhan itu seakan-akan anu zahirnya itu dikurangi. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Nang asalnya kawa makan nang beminyak-minyak, kada kawa lagi tuha. Makan nang pina padas-padas mungkin kada kawa lagi. Makan nang manis-manis mungkin kada kawa lagi. Tapi apakah orang tuha kada boleh lagi bahagia? Kada kaya itu, Tuhan. Kada kaya itu hidup. Hidup itu diberikan bahagia semua kalangan. Nang tuha, nang anum, nang miskin, nang sugih, nang sehat, nang garing, dan semuanya. Lalu di mana andaknya bahagia? Di syukur. Nah, di syukur Tuhan, apa nang dinikmati, nang diberi Tuhan itu pang nang dinikmati. Iya kah? Bahari kawa karipak, karipik, karupuk, wah, dimakani sidin, kacang mangacang, rakup-rakup kacang sampai taigut ilat sidin. Taigut ilat. Artinya nih menyumpah burit sudah nih. Oh, ja burit sesadangnya bememakan, nyawa nyaman ai rakup-rakup, nda mahajan. Nah, cuman tuh mitos atau kadanya kada tahu pang lah. Mudahan bahagia kita nih hidup. Di mana maandak? Di syukur, di syukur. Ilmu lawan amal. Berarti andaknya di bujur. Bujur, ilmunya pulang syukur. Nah. Seperti firman Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Yakni barang siapa yang mengerjakan amal kebajikan setimbang samut yang kecil, dzarrah itu diartii oleh almarhum guru di Sekumpul, anu, kan dalam kitab Asgarun Namlah, dzarrah itu asgarun namlah, paling halus samut. Diartii oleh almarhum Sekumpul, anu, buyutnya hayumu, buyutnya tungau dipirik setum. Nah, kaya itu ja sudah. Berarti halus banar. Halus banar. Niscaya kita beulah amal kebaikan, walau sehalus itu, niscaya melihat ia akan dia di dalam kuburnya dan di dalam akhirat dengan kesenangannya. Dan barang siapa yang mengerjakan amal kejahatan setimbang samut yang kecil, niscaya melihat ia akan dia di dalam yang demikian itu dengan kesusahannya dan siksanya yang amat sakit. Jadi napa nang kita gawi di sini, kita lihat kena di sana, di kubur dan di akhirat. Ada di dalam kitab Irsyadul Ibad, seorang ulama, ba'dul ulama melalui kuburan. Kuburan ini bunyinya betamparan, bepukulan di dalam. Pas diparaki kuburan tadi, sakalinya kaluar serigala hitam. Ini lain sinetron, lain lah. Serigala hitam kaluar pada kubur. Ngaran sidin kada penakutan, nah takuni sidin, "Siapa ikam?" "Ulun amal jahat nang di dalam kubur. Ulun ni amal jahat nang di dalam kubur." "Iya kah? Bapang bepukulan tadi napa? Ikam kah nang memukuli inya? Atau ikam kah nang dipukulinya?" Jadi ujar serigala hitam tadi, "Ulun nang dipukulinya, makanya takaluar nah, takaluar pada ring. Ulun nang dipukulinya. Siapa nang memukuli ikam? Inya tu nah ada beisi kawan di kubur. Di kubur ada beisi kawan. Siapa kawannya? Yasin. Inya samasa hidupnya membaca Yasin, katuju meamalakan Yasin. Itu nang memukuliku, jaka tidak aku nang memukuli inya." Nah, Yasin jadi kawan di kubur. Tapi jangan dikubur Muhammad Yasin. "Sin, Sin, Sin," jar, "bila unda mati kawani unda lah," jar. Kada kaya itu pang. Maksudnya Yasinnya dibaca. Nah, orang bahari meninggali kita waritan, bila magrib, "Yasin Waqiah Tabarak nak lah, Yasin Waqiah Tabarak nak lah." Nah, orang bahari. Mudahan taamalakan Yasin, ya kalu lah. Amalakan apa aja, walaupun halus, melihat ja kena kita di kubur dan di akhirat. Bahkan ada guru bekisah, jar sidin ada seorang laki-laki yang sudah dibawa ke neraka karena timbangan amal ini nang jahat tabarat pada yang baik. Rupanya parak sampai pintu neraka, dikiau oleh malaikat panimbangan. Malaikat panimbangan ni nah bakiau, "Kat, kat," ya, malaikat nang mambawa tadi. "Oh, kenapa?" jar. "Anu, jangan dibawa dulu. Ni ada tatinggal lagi sebuting nah nang belum tatimbang." Kan modelnya bisa aja batinggalan ni lah. Model taselip di mana kah tatinggal ni nah. Akhirnya bebuliklah orang tadi, dibawa ke penimbangan baasa, timbang amal, dibuatlah yang halus tadi, bakadut halus. Andak di timbangan amal haro mengalahkan amal kejahatan, pang beberat kebaikan. Himung ai neh, asalnya handak dibawa ka neraka timbul bagus amalan, ka surga ja malaikat bawa, bawa ka surga ja malaikat. Batakun ai nang lalakian nih, malaikat, udah kaya bakawan ja sudah nih. Anu, apa gerang isinya kadut halus tuh? Jadi jar malaikat, kita buka ai, tah buka. Rupanya dalam tuh ada tanah, segumpal tanah dalamnya. Napa ya malaikat jar? Kada tahu jua unda jar malaikat nih. Tanah napa nih nih? Semasa ikam di dunia nih nah tanah napa nang ikam ingat? Sakalinya ada nang mamadahi itu tanah yang pernah ikam timbai ketika ada seorang kekasih Allah meninggal dunia, ikam umpat manimbaiakan tanah sadikit itu, sehalus itu, tung ikam buatakan. Gara-gara itu ikam nang timbangan amal kebaikan tabarat pada timbangan kejahatan, itu nang membawa ke surga. Misqala dzarratin khairan yarah. Untung banar panabukan kubur nih, kada nang sagumpal lagi buhan tabuk kubur nih mambuat. Sang satumbangan tanah nang kuburan tu inya ja mambuati lawan hinyik-hinyiknya pulang. Wah, janya. Lawan hinyik-hinyiknya. Kan, buhan tabuk kubur berarti ahli surga buhan tabuk kubur nih. Cuman jangan kada sembahyang. Nah, luar biasa lah. Jadi apapun amalan, sekecil apapun amalan kita gawi, karena bisa jadi itulah yang menyelamatkan kita di negeri akhirat. Cuman yang penting tadi, yang paling penting ilmunya adalah syukur dan amalnya amal syukur. Pesan daripada Syekh Abdurrahman Sidik Sapat, sidin menasehati kepada keluarga-keluarga sidin bahwasanya ujar sidin, sepengetahuan aku, tidak ada pangkat yang tinggi melebihi pangkat nabi dan rasul selain pangkat ulama, selain pangkat orang yang berilmu. Karena sidin kada handak dzurriyat-dzurriyat Datu Kalampayan hanya maandalakan nasab padatuannya, agar mereka-mereka menuntut ilmu dan maamalakan ilmu, dan yang terpenting kawa maamalakan ilmu basyukur. Yang jadi dokter terus ja jadi dokter, ilmu syukur yang penting. Terus nang kedokteran mengerjakan pekerjaannya sesuai prosedur, kaya apa caranya maubati urang. Karena dokter itu tugasnya maubati, ya kah? Tugas dokter nih maubati dan mausahakan kaya apa caranya supaya pasien ini nah sembuh, supaya pasien ini sembuh. Karena dokter itu mun kadada pasien kada jadi dokternya. Dokter tuh disambat dokter karena ada nang baubat. Tak ubati, nah sembuh, kadada duit inya bayar, dasar bujur miskin, maulah surat miskin, tak urusakan, dimudahakan, kalau perlu keluarakan duit sorang dulu, tak. Nang begana yang begawi di keamanan, nah, usahakan kaya apa caranya supaya nyaman, aman, damai. Kadada lagi misalnya urang nang bakakalahian di kampung, batitimpasan di kampung. Nang beisi jabatan-jabatannya kaya apa mamikirakan supaya jalan-jalan masyarakat nyaman misalnya. Nang rumah-rumah handak rubuh, dihancur sama sekali, dibagusi maksudnya. Ya kalu lah kan masing-masing mikirakan tugasnya nih. Tugasnya masing-masing mamikirakan. Nah, ya kalu. Jadi bagus banar. Dan yang terpenting tadi adalah di samping masing-masing kita punya kegiatan dan prosedur, yang gurunya maajar, yang begawinya bedagangnya beusaha bedagang, tapi ilmu yang harus kita usahakan dalam hidup adalah mudahan bersyukur. Mudahan bersyukur. Allahu Akbar. Ilmu lawan amal nih lah. Jadi kita nomor satuakan di dalam hati. Hanya sekadar bepasan aja pang, sekadar bepasan. Harapan, nih harapan. Kita nih bemajelis, mudahan istiqomah dulu. Dan mudah-mudahan ikhlas. Di sini kita belajaran ilmu. Nah, belajaran ilmu. Jadi alangkah bagusnya kita jaga bersama-sama, jangan sampai majelis itu ada nang babagi misalnya stiker, Ya kah, satikar apakah gambar muhanya, cublus unda jar. Maka membagi ke bebinian misalnya, julung lawan laki jar. Ha. Babagi kalender, ha, ya kah? Jangankan itu sebenarnya, maandak baliho parak rumah guru gin mun kawa jangan. Atau meundang guru misalnya besalamatan, dipoto urang bedua, dikira guru umpat partai di situ, umpat bendera di situ, ya kah? Padahal ulun nih lah, jujur, ulun beisi partai, beisi bendera warna hijau. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, itu aja partai lawan bendera, cukup sudah. Bilanya sampai di situ, insya Allah himung, himung. Nah, jagaakan, jagaakan. Ini pinanya musimnya parak nih, ya kalo lah. Nah, di manakah majelis ulun, tolong jagaakan. Nang bulanannya kah, setengah bulannya kah, minta jagaakan gitu. Karena kita kada handak mengotori ilmu lawan amal. Di sini kita belajaran. Nah, belajaran kitab. Jaka babagi kitab kah? Nah, bagi kitab. Nah, anu gratis kitab. Sakalinya di belakang muhanya jua sakalinya. Itu. Oh, politik jua ngarannya. Kita kada benci politik nih, kada. Cuman kita ada tempatnya. Nah, sama itu. Siapa nang datang, silahkan duduk saja datang, tapi minta rela, mic ampun ulun, ulun kada handak julung. Nah, itu aja sudah. Nah, itu aja gin lah. Karena sambungannya, maka apabila kuning matahari, yakni hampir masuk matahari, wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta halal, minta rela, mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan kita tergolong orang yang menomorsatukan ilmu dan amal, dan kita berharap meutamakan ilmu dan amal, ilmu syukur, maamalakan syukur. Kita ingin hidup bahagia dengan nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha.